Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, o yau o Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sevutaka e nanoa na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama mai Bonn e Jamani na ituvatuva ni yabaki 5, vaka kina na 20 na yabaki ni tuvatuva ni matanitu se na National Development Plan. Tukuna o Bainimarama ni tuvatuva oqo e vakamatatataki kina na isema nei Viti ki na kena sagai me vakalailaitaki na revurevu ni veika e kauta mai na draki veisau. Sa rauta ni 2 na yabaki na kena vakarautaki tu mai kina na bose oqo ni veiveisau ni draki, ka sivia ni 800 na veitalanoa e vakayacori me baleta na kena mosoi na tikina oqo. Dua na tikina bibi e vakarautaki ena ituvatuva oqo, oya na kena gadrevi meda vakaivotavota kece na lewe ni vanua oqo ena veiqaravi vinaka, oqo e okati kina na gaunisala, wai, livaliva kei na vuqa tale. Ciqoma na tabana ni ovisa ena loma ni rua wale ga na macawa e rauta ni 40 na kisi ni butako, vaka kina na butako ena ivakarau rerevaki. Oqo e dua na tikina e kauwai kina na tabana ni ovisa me vaka ni vuqa na butako oqo e vakayacori ena sigalevu tutu. Rauta ni 26 na vale era butakoci ena iwasewase oqo na Sauca, walu ena Muaira, tolu ena Tokalau, kei na tolu tale ena vualiku ni noda vanua. Ia rua tale ga na butako ena ivakarau rerevaki e ciqomi na kena itukutuku ena dua wale ga na gauna lekaleka sa oti ena Muaira, vaka kina na iwasewase oqo na Ceva. Sega ni vakadinadinataka e dua na qasenivuli liu ena primary school na veika e beitaki kina, oya ni kucuva ka vakasagai iratou e ono na gone yalewa. Tiko na yabaki ni nodratou bula ena 13 ki na 14 mai Naitasiri, ka rogoci na kena veilewai ena mataveilewai levu e Suva nikua. Beitaki na tagane oqo ena vitu na cala ni kucu, na veivakasagai kei na veivakatarai, vaka kina ena dua tale ga na cala ni veivakacudrui. Vakabauti ni a yaco na leqa oqo ena maliwa ni vula o Me kei na Okosita ena yabaki oqo. Rogoci na mataveilewai ni ratou a cavutu kece mai ena dua ga na koro na gone oqo. Rube toka na kisi oqo ki na Vakaraubuka, ka me na qai vakatulewataki kina na nona bele mauti na tagane beitaki. Ia ena gauna oqo se tauri tiko kina vakavesu. Ki na qito, toka na nodratou veivakabauti na timi ni Fiji Bati ni rawa me ratou na vakadavora na timi ni Niusiladi ena Vakarauwai oqo. Ni oti nodratou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa mo ni rogoca kina na veitukutuku eso e vakarautaki ena FBC News. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau talitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco o Ratu Buni Kurunabili, i Vora ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Au dau talitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.